çıkıyor? Oyun oynuyorum amına koyayım. Tamam ne satın anında 3 can. Belki olan sen domates çözüyor bunun lazım yani. Çekilin lan. Orospu çocuğu bayrağın başında bekliyor eğlenceli oyun amına koyayım. Bayılıyorum amına koyayım oyuna. Ön kanadım yok. Bana ne amına koyayım. Bana ne amına koyayım? Ne demek bana ne amına koyayım? Benim ön kanadım hiç yok Onur. Ne yapayım? Kanat mı getireyim? Sırtlayayım getireyim mi amına koyayım? Anne, Ne istiyorsun Allah Allah? Senin geçmene izin verirsem de tamam mı orospu çocuğu? Kırdım ki kanadını. Yat aşağı amına koyayım. Onur ekle. Onur ekle. Steam'den ekle söyle. Ben öyle yapıyorum. Tamam. Ya ama uğraşacağım ama. Fizyote yap. İspanyalı kanka. Direkt çıkıyor eleman zaten. Türk değil mi oğlum? Yanında Türk bayrağı var mı? Türk o. Ha amına koyayım. Ben aradım kanka. Ben Gitmiş bulmuş. çok sinirlendim. O fizyoteyi tam önümde tak diye durduk, şok oldum. Ha ölüyorum ama. Ya bitir artık, 2 saattir bekliyoruz İbni'ye ya. Tur bindirdim ya. Ha geçti oğlum beni geçti tamam. Adam bitirip tur bindirdim, hala izleyecek ama. Ne oluyor? Lan öksürdü, öldü hala bir sigara içiyor. Driver of the day. Siktir lan orospu çocuğu. Ananı sikeyim havaya zıplattı. Tamam. İndirdim orospu evladını. Nasıl bir çocuğu? İndirdim öldü. Kanki yok ki adamın kanadı da. Lan ne yapıyorsun? Orospu çocuğu ya.